Tanpa basa-basi, langsung aja kita tekan tombol start, kemudian tekan sistem. Di situ bisa kita lihat ada RAM sebesar 4 GB. Laptop yang saya bongkar adalah Lenovo tipe V110 14 AST. Kita bongkar dari bawah dengan membuka baut penguncinya satu persatu. Pastikan semua baut sudah terlepas. Kemudian kita kesampingkan dan kita tarik kedinya. Kemudian kita balikkan laptopnya untuk melepas casing dari atas. Di sini saya menggunakan tutup pulpen karena ini tipis dan mudah ditemukan untuk membuka sela-sela antara casing atas dan casing bawahnya. Kemudian kita tutup lagi dan kita bongkar bagian bawahnya. Nah, di situ adalah tempat slot RAM yang akan kita pasang. RAM yang akan saya pasang adalah dengan merek Team Elite. Untuk spesifikasinya harus disesuaikan dengan laptop, yaitu karena punya saya DDR4 dan speednya 2133 MHz. Kemudian langsung saja kita letakkan RAM-nya ke slot yang sudah disediakan dan tekan ke bawah sampai bunyi klik untuk memastikan RAM sudah terkunci. Saat keadaan laptop terbuka seperti ini, langkah baiknya kita sekalian mengecek keadaan komponen laptop yang ada di dalam untuk memastikan semuanya baik-baik saja. Setelah kita cek dan semuanya dalam kondisi baik, langkah selanjutnya adalah menutup casing belakangnya lagi. Kemudian kita buka laptopnya seperti ini dan kita tekan untuk memastikan casing bawah dan atasnya terkunci. Tutup lagi dan jangan lupa untuk memasukkan kedi terlebih dahulu. Kemudian pasang baut pengunci yang di tengah karena ini adalah untuk mengunci si kedi yang tadi kita keluarkan. Baik, langkah pemasangan sudah selesai dan saatnya kita cek hasilnya. Untuk melakukan pengecekan, kita bisa klik kanan pada taskbar dan klik Task Manager. Di situ kita bisa lihat pada performance dan memori. Bisa kita lihat sudah terinstall. Tadinya 4 GB dan sekarang sudah 8 GB, bisa dilihat dari atas. Atau kita bisa juga mengecek dengan bantuan tools lain, yaitu CPU-Z. Di sini bisa kita lihat di bagian memori. Nah, berarti sudah terpasang, ini sudah jadi 8 GB yang tadinya 4 GB. Cukup
Cukup sekian video kali ini. Jika Anda menyukai, silahkan tekan tombol like. Dan jika ada pertanyaan, silahkan komen di kolom komentar. Dan jika Anda ingin terus mengikuti channel ini, silahkan tekan subscribe. Terima kasih.